Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá bicí kimoti dua, ibá nize yó foijjum, báiyore share gorí diyum, bicí gorí foijjum. اے اللہ، ہمارے گھروں سے پریشانیوں، غموں اور آفتوں کو دور فرما اور انہیں محبت اور خوشی اور رزق اور نعمتوں سے بھر دے۔ ہمیں اپنے پیاروں کو کوئی تکلیف نہ پہنچنے نہ دینا۔ اے سب سے زیادہ رحم کرنے والا۔ Ibá de nize yó foijjum, oinno báiyore yó ki share gorí diyum. Ó Allah, añár góror beggúnor perecanire, afot musibotore beggúnore dur gorí de. Ó Hoda, añáre muhábbot, kúci loi, rizik loi, niyamot loi bórai de. Ó Allah, añáre muhábbot walar maze hono toflik no fúñsibálla toufik de. Ó rahám gorí, beggún tui beci rahám gorí, ya tui añáre rahám gor. Ya beci beci gorí nize foijjum, oinno beci share gorí, buzí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.